Jungle. إياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dalam sebuah hadis, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Barang siapa nang gembira menyambut datangnya, masuknya bulan Ramadan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan tubuhnya masuk ke dalam neraka. Kegembiraan inilah yang membuat kita untuk melakukan berbagai macam kegiatan-kegiatan ibadah di dalam bulan Ramadan. Jadi bukan hanya sekedar gembira, tapi tidak melakukan apa-apa di bulan Ramadan tersebut. Tapi yang disebut dengan gembira ini adalah mempersiapkan dan melakukan berbagai macam ibadah di bulan Ramadan tersebut. Ramadan ini kalau dicontohakan, kalau diumpamaakan, nang kaya seorang tamu, yang mana tamunya ini adalah tamu yang mulia. Maka tentu kita akan gembira menyambut tamu tersebut. Dengan gembira tadi, lalu kita mempersiapkan kedatangan tamu tadi dengan sebaik-baiknya. Dan ketika tamu itu datang, kita menempatkannya di tempat nang paling bagus, dan kita menghidangkan hidangan kepada tamu tadi dengan hidangan yang sebaik-baiknya. Kaya itu jua Ramadan ini. Bila kita menganggap bahwa Ramadan ini adalah tamu yang mulia, maka kita akan gembira dengan kedatangan Ramadan tersebut. Kita umat Islam ini, ketika datangnya Ramadan itu, sebahagian ada nang gembira, tapi sebagian ada nang merasa bersedih. Nah, di bagian mana kita ini? Apakah kita gembira ketika datang Ramadan, atau malah sebaliknya, naudzubillah? Siapa orang nang gembira datangnya Ramadan? Yang pastinya adalah orang-orang nang terbiasa puasa sunat di luar daripada bulan Ramadan. Jadi nang pasti orang gembira datangnya Ramadan tu siapa? Nang biasa puasa di luar Ramadan tu, puasa-puasa sunat, puasa hari Senayan, puasa hari Kamis, puasa ayyamul bid, puasa yang lainnya. Nang terbiasa puasa nang kaitu, datang Ramadan, maka inya sangat gembira. Ujar kita, suka luar biasa inya datangnya Ramadan nitu, bahkan seakan-akannya baampik datangnya Ramadan nitu. Kanapa? Karena ini datang bulan nang diwajibakan berpuasa. Nang sunat aja inya berpuasa, apalagi nang wajib nang ini, inya gembira luar biasa. Mun dicontohakan tu pulang, nang biasa tu dapat iwak sapat, pak hantamnya dapat haruan. Buhan paunjunan nih, nang biasa maunjun dapat papuyu, sakali maangkat harau dapat tauman, dapat iwak babun. Kaitu kah bubuhan paunjunan nih, babun. Iwak nang ganal dapatnya. Ayu, baampik kada? Senang kada? Suka kada? Nah, kaya itulah gambaran orang nang biasa puasa-puasa sunat, datangnya puasa wajib, inya malah gembira, suka, baampik luar biasa. Kalau sunat tu kan pahalanya halus. Kalau wajib kan puasa itu pahalanya ganal. Nah, sehingga ketika dapat halus, pak dapatnya nang ganal pulang, lalu baampik kasukaan. Nang sedih nini napa? Nang sedih ni orang nang kada suah puasa. Datangnya Ramadan, lalu ja lagi tu manggarunum. Ma ja kada karasaan satahun pulang, puasaan pulang, kada kawa makan siang am, harau kada kawa berukuan lagi am. Atu nang bubuhan nang kada suah puasa jua, datangnya puasa nang diwajibakan, nang dipaksa nang ini. Sunat itu kan istilahnya anjuran. Kalau wajib tu kan seakan-akan paksaan. Datang paksaan nang kaya ini, lalu rasa tapaksa, sehingga ketika datang Ramadan bersedih. Napa sedihnya? Kada kawa makan lagi siang, kada kawa baruku lagi. Nah, lalu orang nang kaya ini, inya lakas-lakas handak Ramadan tu berakhir. Lakas Ramadan tu sakira berlalu kaya itu aja. Kada handak inya Ramadan itu balawas-lawas. Diibaratakan tamu tadi yang mulia, yang mana Ramadan ini datang membawa buah tangan atau oleh-oleh nang banyak. Si tamu mulia ni kada tangan kosong datang, tapi datangnya nintu pakai oleh-oleh, membawa buah tangan nang banyak. Nang manarima tamu ni pasti gembira, sehingga nah, menyiapakan tempat nang bagus, lalu menghidangkan hidangan nang paling nyaman agar tamu nang ini puas. Kaya itu jua kita nini, Ramadan tu nang kaya tamu tadi. Kita gembira karena tahu bahwa Ramadan ni banyak mempunyai kemuliaan-kemuliaan. Nah, sehingga ketika datangnya Ramadan kita gembira, waktu Ramadan sudah ada lawan kita, lalu kita hidangkan dengan berbagai macam menu ibadah. Ramadan ni dibanyaki menu ibadah, jangan dibanyaki menu makanan. Oh. Kadangkala kita Ramadan ini nang dibanyaki menu makanan, tapi kada memperdulikan menu ibadah. Sakira Ramadan ni datang bujur-bujur lawan kita, kita isi, kita sambut dengan hidangan-hidangan ibadah. Ini salah satunya, nah, kita menghidangakan lawan Ramadan sembahyang subuh berjamaah, diteruskan dengan pengajian-pengajian agama nang kaya ini. Ini merupakan hidangan kita untuk Ramadan. Banyaki menu ibadah di bulan Ramadan ini, terkhusus dengan membaca Al-Quran. Tadi sudah dibaca oleh imam. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Tapi minta maaf pang, ulun suaranya kada kaya imam tadi tah. Ya kah? Ngintu ja suara kada nyaman nintu, handak jua balagu-lagu. Ai, tasarah ulun ai, ulun manguti mic-nya. Mun pian rasa kada sanang, tutup talinga. Tapi hati-hati jua pang manutup talinga tu, kalu pina bacurik, kasian kawan nang di higa tuh. Ya kah? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Bulan Ramadan ini adalah bulan diturunkannya Al-Quran. Nah, sehingga kita jangan sampai kada membaca Al-Quran. Mun sudah di bulan ni kita membaca Al-Quran, kada baca Quran, kabila lagi waktunya kita handak baca Quran nintu? Jangan sampai tatinggalakan baca Quran ini. Sahari sajuz kah barang aja, sabulan sakhatam, itu paling kadanya tuh. Kalau kita melihat dari segi bahasa, memperbanyak baca Al-Quran, ya kah? Disebut memperbanyak tuh mun sakali khatam tuh dianggap banyak lah. Oh. Mun kita disuruh tuh untuk memperbanyak baca Al-Quran, tapi kita baca sakali khatam aja, itu rasa-rasanya dalam bahasa ilmu nahunya tuh kada banyak narannya. Sakali tuh narannya mufrad. Kalau dua kali narannya tasniyah. Kalau tiga kali atau lebih itu narannya jamak. Nah, itu hanyar disambat banyak. Artinya tuh mun kawa kita tiga kali khatam kah? Karena tiga kali itu nang dianggap banyak, mun satu atau dua dalam ilmu bahasa atau dalam ilmu nahu tu masih belum dianggap banyak. Nang naran banyak itu tiga atau lebih, nah itu hanyar naran banyak. Tapi mun kada kawa jua dua sampai tiga kali, sakali barang tu kita untuk menghatamakan Al-Quran di bulan Ramadan ini. Mun sudah di bulan ini kita kada membaca, kabila lagi kita membacanya? Nah, jadi isi, berikan hidangan kepada Ramadan ini dengan berbagai macam hidangan nang banyak, menu nang banyak. Jangan tadi tuh nang dibanyaki tuh menu makanannya. Bah, handak babuka tu aja tuh jar ulun. Cangkir handak minum tu ja betantang ampat. Es nyiur, es cindul, teh es, hanyar banyu dingin, ngan ampat buting tantangnya, hanya minumnya aja hanyar, balum makanannya lagi pulang. Makanannya ayam panggang, ayam goreng, iwak basanga, sama ai jua ayam goreng, iwak gorengnya kata. Macam-macam menunya. Padahal amun imbah minum sacangkir teh, makan sapiring dua piring, habis am sudah nang kahandak sabarataan leh. Kadada lagi baliurnya. Mun lagi handak puasa nintu, mun handak babuka nintu, ya Allah, sagala macam tu handak dimakan. Nah, lalu handak mamuasakan tadi, tukar ini, tukar itu, macam-macam menu makanannya, menu berbukanya. Jadi bulan Ramadan ini alih pulang teh. Nah, kabiasaan kita nang memperbanyak menu makanan, kita alih pulang tuh, perbanyak menu ibadah. Mun makanan tuh bahari sudah kita nang kaya itu pang sudah. Kadada peningkatan puasa. Nah, menu ibadah pulang kita banyaki, nang kaya duduk nang kaya ini. Ya kah? Ini menu ibadah kita nih. Kaina imbah ini pulang kita sembahyang isyraq pulang teh. Nah, imbah tu kaina sejam-jam, 2 jam tu pulang sembahyang duha. Imbah tu kaina pulang baca Quran. Nah, guring satutumat dahulu kaina hanyar sembahyang duhur bajamaah pulang. Dan seterusnya, banyaki menu ibadahnya, jangan dibanyaki menu makanannya. Bisukan sudah mikirakan ni pabukaan napa pacang kamarian nang ini, han? Oh, hanyar bisukan nang dipikirakan napa pacang babuka ni nang apa? Jangan talalu banyak memikirakan nang itu. Nang kita pikirakan ibadah kita ni, napa nang kita gawi di bulan Ramadan ini. Nah, salah satunya tadi banyaki membaca Al-Quran. Kanapa kita jadi kada lancar membaca Quran? Karena kita kada rancak membacanya. Padahal jakanya kita rancak membacanya itu, lancar baca Quran nintu. Kanapa? Karena hurufnya Quran tu kada batambah-tambah, nang ngintu jua mulai 14 abad nang telah lalu, saitu-itu jua tu, juznya saitu, ayatnya saitu, huruf-hurufnya saitu jua, kada batambah-tambah. Amun kita rancak maulang-ulang nang ini, insya Allah tu lancar aja. Nang kada lancar pun jangan marasa patah semangat, aku ja kada lancar baca Quran nih, paraya ha sakali. Jangan jua. Karena ketidaklancaran maulang-ulang huruf itu pun masih dapat nilai pahala. Satu huruf Al-Quran itu 10 kebaikan. Satu hurufnya. Lalu Rasul mengatakan, "Wala aqulu alif lam mim harfun." Alif lam mim tu kada sahurup, kada, tapi alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Alifnya sahurup, lamnya sahurup, mimnya sahurup, tiga hurup sudah nintu. Bajuju kita mambaca, satu hurup nang kita ulang-ulang itu pun mendapat nilai pahala. Sabuting hurup nang kita ulang, nang kita bajuju tadi tuh, itu banilai pahala jua. Kadanya kada banilai pang. Nah, jadi artinya nang lancar kah, nang kada lancar kah, jangan sampai kita maninggalakan baca Quran, khususnya di bulan Ramadan ini. Karena kita tadi handak menjamu tamu nang datang tadi, menjamu Ramadan ini dengan sebaik-baiknya. Di antara menunya pulang tuh kita banyak bersedekah di bulan Ramadan. Jadi nang sugih-sugih tuh amalan nang nyaman digawi adalah basadakah. Tuhuk jua sudah mangumpulakan satahun misalnya tuh. Nah, di bulan Ramadan ini barang disisihakan tuh. Jangan sampai kita nyaman di bulan Ramadan, makan sahurnya, makan babukanya, dan lain sebagainya, sedangkan tetangga-tetangga kita marasa kalaparan, marasa kesusahan. Apalagi wayah ini baras balarang, segala macam balarang, banaik. Nah, ada kepedulian lah orang-orang nang sugih nintu, khususnya di sekeliling kampungnya nintu. Nah, ada berbagi tuh. Karena di bulan Ramadan ini pahalanya tadi satu dibalas 70, nang kaya wajib, satu wajib di bulan Ramadan nang kaya 70 wajib di bulan lain. Satu pahala sunat nang kaya pahala wajib di bulan nang lain. Kaluarakan sebagiannya, apalagi tetangga-tetangga nang miskin, nang kada baisi pakerjaan nang apa tuh, nang tetap tuh. Sehari makan sehari tuh. Nah, nang sugih-sugih nitu bantu. Jangan saurang aja macam-macam babuka tadi tuh. Sedangkan tetangga babuka banyu dingin, tia banyu dingin. Kenapa? Karena kadada nang pacang ditukar. Diberikan kepada mereka. Orang-orang nang kada mampu nintu tuh, kepedulian kita nang baisi, nang sugih, nang baisi duit, nah berikan. Kalau misalnya kada mampu jua basadakah, paling kadanya tuh barang badahulu bazakat fitrahnya. Ni tahu misalnya tetangga di sebelah ni orang kada bisi napa-napa, kada bisi gawian, kada bisi duit misalnya tuh, kada bisi usaha. Saurang kaya itu jua, saurang misalnya mamayu saurang aja. Nah, kaluarakan misalnya zakat fitrahnya. Sehingga napa? Nang orang kada mampu tadi tuh kada mamikirakan pacang makan tuh bausaha ini, bausaha itu, lalu taganggunya baibadah, taganggu inya dalam Ramadan ini. Nah, kita berikan santunan lawan inya. Sakira inya tuh bulan Ramadan ni kada mamikirakan baras lagi. Ai, boleh aja lah bajakat fitrah badahulu. Boleh. Kapan bolehnya? Sewaktu masuknya bulan Ramadan. Maka di situ sudah waktu jawas untuk menyerahkan zakat fitrah. Mahadang hari raya kaina di higa rumah kalaparan, di higa rumah misalnya kasusahan dan kangalihan mencari apa tuh pacang pabukaan dan sebagainya, mencari, memikirakan baras dan lain sebagainya. Nah, baik kita unjuk badahulu. Nyaman am inya, tenang am inya sebulanan nintu. Mun kawa pulang ada rajakinya pulang tuh di hari raya nintu, di hari raya tuh pulang bazakat nang ada pulang, zakati pulang. Dua kali kada papa jua bazakat nintu. Aku ja sudah ja. Ai mun handak kada papa jua dua kali. Ya kah? Jangan pulang bazakat fitrah nintu perhitungan antara sugih lawan miskin sama. Napa samanya? Sama pada napa tu ngarannya? Pada sama-sama 3 litar setengah kah jar urang nintu. 3 litar setengah sama antara nang miskin lawan nang sugih. Nang 3 litar setengah tu itu minimalnya. Mun maksimalnya saurang mampu, sebalik kah kada papa jua. Ya lah. Sebalik kah kada papa jua mun saurang mampu. Mun sugih 3 litar setengah, nang miskin 3 litar setengah jua. Nah, mana kelebihan nang sugih nintu? Apalagi pulang tu mun bazakatnya makanan baras unus, sakali bazakat harau baras duluk. Nah, tatu tapaling ngarannya nintu. Tu malah uhu lagi. Seharusnya pulang tuh, walaupun makanan saurang nang biasa, tapi handaknya bazakat itu nang paling bagus. Itu di antara menu ibadah di dalam bulan Ramadan, yaitu adalah dengan bersadaqah. Di antara menu bulan Ramadan pulang kita tuh untuk memperbanyak ibadah malam, baik itu tarawih ataupun sunat-sunat nang lainnya. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa yang melaksanakan salat malam karena iman dan mengharap pahala kepada Allah, maka diampuni segala dosa yang telah lewat. Taraweh tuh setiap malam digawi. Karena napa? Karena ni amalan tahunan dan kada kawa digawi di malam nang setelah Ramadan. Artinya rugi banar mun tatinggal taraweh nintu. Karena amalan nang satahunan tadi, amal satahun sakali satahun tuh. Karena tarawih ini kada kawa digawi di bulan nang lain. Imbah Ramadan ni kita kada betarawihan lagi. Nah, jadi mumpung di Ramadan ini gawi tarawihnya nintu. Amun kawa pulang tuh, ya kah? Tangah malam paparak sahur tuh bangun badahulu. Sembahyang sunat tahajud pulang tuh. Amun sudah witirnya di tarawih tadi, maka kada usah bawitir lagi pulang bangun nintu. Karena sudah cukup witir itu hanya satu kali dalam satu malam. Nah, bangun sambil mangganii bini bangun manyiapakan sahur, saurang bangun jua. Saurang bangun napa? Nah, sembahyang, baca Quran di situ misalnya tuh. Bini asa ada mangawani. Karena napa? Saurang bangun. Ni napa makan tahu manyuap aja. Bini tuhuk tu nah bangun badahulu, mata kalat-kalat, tatap bamasak sidin, tatap manggangan dan lain sebagainya, atau mahangati nang sudah ada nintu. Saurang digarak oleh bini, langsung makan aja. Sakali marasani pulang tuh gangannya masin, uma, mahampas sidin ka piring. Bamasin-masin nang ini, handak balaki pulang kah? Ujar bamamai. Saurang tahu bangun aja tuh, tahu manyuap makan. Bini ni kadang-kadang mata mangantuk tuh, kada ingat lagi tadua kali mambuati uyahnya, talu masin. Ya kah? Han saurang tuh tahu makan aja, ya bamamai jua tuh. Nah, jadi handaknya tuh bangun jua lawan bini nintu. Mamanya manyiapakan sahur, saurang, napa ngarannya? Saurang baibadah sembahyang sunat, baik sembahyang taubat kah di situ, atau sembahyang tasbih kah, atau sembahyang hajat kah, dan sembahyang-sembahyang nang lainnya. Nah, jadi bini tuh marasa takawa dikawani jua tuh. Ya kalo tuh. Mana pulang saraba salah bini nini. Manggarak kasungsungan, sangit sidin. Manggarak talandung sadikit, sangit jua pulang. Han, mun kada pas waktunya pulang tuh. Tasungsung bini manggarak basahur, bamamai. Sungsungnya balum napa-napa lagi sudah basahur, pacang lucut kena sepuasa nang kaya ini. Han, bamamai. Talandung pulang bini manggarak tah, bamamai jua. Landungnya pang bagarak manggarak sahur nang ini. Ini nah waktunya kaya apa ini? Cukup makan aja, kada cukup beruku lagi. Han, iya pulang, bamamai pulang. Iya kah? Nah, jadi bagian malam itu jadikan sebagiannya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu menu daripada menu Ramadan kita. Nang kita suguhakan untuk Ramadan tuh. Di antaranya lagi, yaitu dengan sembahyang berjamaah. Nah, kaya kita nih bajamaah, alhamdulillah. Zuhur pulang bajamaah. Mun kawa sabulanan bajamaah, bajamaah. Mun kawa lagi tuh, imbah Ramadan tuh tatap bajamaah jua. Jangan bajamaah di Ramadan aja. Lalu tuntung Ramadan, tuntung jua. Ini istilahnya latihan kita aja nang ini, latihan nah. Napa latihannya? Kaina pacang 11 bulan nang akan datang, nang kita latih di sebulan Ramadan ini. Sehingga mun sudah Ramadan ini kita terlatih nang kaini sebulanan, di luar nang itu kaina kita jalanakan latihan tadi. Jangan latihan aja tapi kada suah tampil, kada suah dijalanakan. Ini istilahnya latihan aja kita nang kaya ini, bangun subuh, bangun apa namanya sahur, bangun sebelum waktu subuh. Nah, itu latihan kita. Lalu kena imbah 11 bulan akan datang, imbah Ramadan 11 bulan akan datang. Nah, jadi nang latihan tadi kita aplikasiakan, kita jalanakan seperti mana kita menjalanakan Ramadan. Itu di antara menu-menu Ramadan. Nah, jadi Ramadan ini ibarat tamu nang kita jamu sebaik-baiknya. Karena napa tadi? Karena kita gembira dengan Ramadan. Ramadan ini datang membawa berbagai macam keutamaan. Napa keutamaan Ramadan? Di antaranya tuh, ya, penghapusan dosa tadi. Man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Ini Ramadan ini membawa buah tangan lawan kita. Bila kita mampu berpuasa sebulan penuh dengan sebaik-baiknya, maka dosa-dosa nang telah lewat pun diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu buah Ramadan tuh. Di antaranya lagi, idza jaa Ramadan, idza jaa awwalu lailatin min Ramadan, futihat abwabul jinan, wa ghulliqat abwabun niran, wa sufidatis syayatin. Au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila datang bulan Ramadan, nah, maka pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan syaitan-syaitan itu dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saat ini syaitan kada kawa mengganggu kita. Saat ini syaitan dipasung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, ja mun syaitan dipasung, tapi aku herannya ja, kanapa ja masih ada nang kada bapuasa? Maka syaitannya sudah dipasung. Musuh kita tuh lain syaitan aja. Bahkan musuh kita nang terbesar itu adalah hawa nafsu. Itu nang paling besar. Syaitan itu, apa namanya, musuh secara eksternal. Kalau nafsu kita ini musuh secara internal. Bahasanya HP gitu kah? HP itu kan ada memori eksternal, ada memori, apa ngarannya, memori internal gitu kah? Nah, dalam diri kita nih kayak itu jua. Ada musuh yang secara eksternal, ada musuh yang secara internal. Nang dipasung ini syaitan aja, sedangkan nafsu inya kada dipasung, kada diapa-apai. Nah, sehingga jangan heran bila bulan puasa, walaupun syaitan dipasung, ada nang kada puasa, berarti itu orang nang kada kawa melawan hawa nafsunya. Karena nafsu masih ada. Mun syaitannya dipasung, iya, tapi nang lebih besar gangguan itu adalah hawa nafsu. Tawaqqa minan nafsi wa la ta'man ghawailaha. Fa innan nafsa akhbathu min sab'ina syaitanan, ujar ulama. Berhati-hatilah dengan nafsu, jangan merasa aman daripada gangguannya, karena gangguan syaitan itu, karena gangguan nafsu itu lebih jahat daripada 70 syaitan. Nafsu nang ada di dalam diri kita ini nah, dibandingakan syaitan, itu bandingannya 70 ikung syaitan tuh hanyar sama lawan nafsu kita. Nah, sehingga ini nang harus kita kendaliakan jua tuh, nafsu kita. Jadi di antara kemuliaan Ramadan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala memasung musuh kita yang menghalangi kita untuk beribadah adalah syaitan dan iblis. Makanya tuh dipasungnya syaitan ini kita asa barasa nyaman beribadah. Iya kah? Oh. Duduk membaca sahajuz tuh rasa nyaman di bulan Ramadan nih. Kenapa? Karena syaitannya bapasung. Tapi mun duduk sajuz tuh di luar Ramadan rasa berat. Karena banyak was-wasnya. Jadi di antara kemuliaan Ramadan pulang tuh, bahwa di bulan Ramadan ini ada terdapat satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ini kemuliaan Ramadan jua nih, bahwa terdapat ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yang disebut dengan Lailatul Qadar. Kabila waktunya? Nah, ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan mulai dari awal Ramadan sampai 30 Ramadan, itu tidak diketahui kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada lagi yang mengatakan yang paling banyak terjadinya Lailatul Qadar itu adalah setelah 10 terakhir daripada bulan Ramadan, dan itu terjadi pada malam-malam yang ganjil. Nah, tapi intinya tadi bahwa Lailatul Qadar itu tidak diketahui oleh siapa pun, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kabila waktunya turun, dikatakan oleh ulama yang jelas pada bulan Ramadan. Nah, sehingga di awal sampai akhir dari bulan Ramadan ini selalulah kita beribadah malam, maka di situ kita pasti akan mendapatkan satu malam yang namanya Lailatul Qadar tadi. Itu kemuliaan Ramadan. Jangan sampai tamu nang ada nang datang lawan kita ni kada kita hirani. Jangan sampai tamu nang datang lawan kita nini nah tulak pergi inya, lalu kita kada menjamu napa-napa. Jangan baharap akan datang Ramadan nang akan datang, nang kita hadapi ini dahulu nah. Mumpung kita diberikan kesempatan oleh Allah. Ini nikmat yang besar oleh Allah, kita bisa bertemu dengan bulan Ramadan. Mahadang tahun nang akan datang belum tentu lagi. Ini nang pasti ini nah, kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Mungkin itu aja nang dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul, diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat kalau ada salah kata dan ucapan nang kada nyaman di hati pian. على هذه النية وكل نية صالحة وعلى ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على من أرسلته رحمة للعالمين وبشرى للمؤمنين وشفيعا للمذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وزدنا علما وزدنا علما. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.